Шупашкар Сӑр ҫул ҫинче юлашки хут юсав шӑп вунӑ ҫул каялла ирттернӗ. Экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫул никӗсӗ лайӑх упраннӑ. Кӑҫал кунта юрӑхсӑра тухнӑ сие улӑштарнӑ, тӑватӑ сантиметр хулӑнӑш асфальт сарнӑ. Юсав хыҫҫӑн ҫула йӗркене кӗртессишӗн яваплисем Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн пайташӗсен транспорт министрӗн умӗнче хӑйне майлӑ экзамен тытрӗҫ. Мӗншӗн шӑпах тӑватӑ ҫухрӑм ҫула ҫӗнетни ҫинчен малалла. Шупашкар Сӑр ҫулӑн тӗп хула ҫывӑхӗнчи лаптӑкӗнче хӗвӗшӳ. Яваплисем юсав хыҫҫӑн ҫула йышӑнаҫҫӗ. Халӑх фрончӗн асӑрхаттарӑвӗсене шута илнӗ. Эрне хушшинче подрядчикӑн ҫул хӗррине хӑпартмалла, хушма ҫулсен ҫыхӑнӑвне йӗркене кӗртмелле. Ку ҫултан Атайкассине, Мӑн Кивпулӑха, Мӑнала кӗрсе каймалла. Талӑкра ҫеҫ кунтан 12-15 пин машина иртсе каять. Ҫавна пулах ҫул ҫурӑлнӑ, урапа йӗрӗсем юлни курӑнать. Шупашкар Сӑр ҫул ҫинче ҫак вырӑнсӑр пуҫне ытти лаптӑксенче те юсав пырать. Кӑҫал ҫеҫ 25 ҫухрӑм ҫул такӑрланмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков.